Tervist, kallid soccernet.ee jälgijad! Oleme tulnud Tartusse Eesti Rahvamuuseumi vastu Holmparki. Miks just Holmparki? Sest et see on Tartu Velko kodustaadion. Ja miks just Tartu Velko? Sest täna paneme silma peale elektrikute tipuründajale Mikk Valtnale. Tartus sündinud Mikk Valtna on üks eriskummaline spordimees. Nimelt on ta mänginud nii jalgpalli kui korvpalli meistriliigas ja seda ainult 2-aastase vahega. Kuidas see võimalik on? See on suuremahuline küsimus, mis saab selle silm peale jooksul vastuse. Vastuse saamiseks tuleb alustada algusest, mil Valtna oli alles lapse eas. Põhimõtteliselt on terve elu nagu olnud kuidagi jalkaga seotud. Minu vanemate kodu, eks siis minu päris kodu kõrval Forseelise gümnaasiumi staadion ja ma olen seal nooruspõhjus nii palju mäletan põhimõtteliselt iga päev käinud. Ja iga päev mina ja mu vend tundsime nagu väga, väga suurt huvi selle vastu, et seal just jalkat mängida. Ja siis muidugi ma toona käisin siis korvpallitrennis, sest koolist kuidagi liikusime sinna. Aga jalgpall oli nagu kogu aeg minu juures ja tänu sellele ma sattusin ka vahest Tamme staadionile mängima, lihtsalt jällegi sõpradega. Ja siis jalkatreeneri Illa Roto, minu suur õpetaja isa, kutsus mind sinna trenni. Ja kuna mul nagu tuli see nagu enda arvates suhteliselt hästi välja, siis ma läksin, kuigi ma nagu noorena kartsin, et mida ma nagu korvpallitreeneri ütlen, kui ma sinna lähen, aga ma igatahes läksin trenni ja jäingi sinna põhimõtteliselt. Enne kui Mikk jalgpallini jõudis, oli ta põhialaks korvpall. See on ka igati arusaadav, sest toona oli Tartus Koss ausees. Kui sa alguses jalgasse läksid, kas Koss oli ikka nagu põhiteema? No ta oli mingil hetkel nagu pigem nagu vähesel määral, sest et jalgas läks ka nagu enam vähem sain nagu lihtsalt huvi oli päris suur selle vastu. Ja siis ta jäi kahjuks see korvpall nagu tahaplaanile, et siis ma mingi hetk võtsin otsuse vastu, et ma pean nagu seda ala vahetama. Kuigi noh, tagasi mõeldes, mine tea, oleks võibolla pidanud ühe ala peale. Ja. Minu jaoks oli nagu selline kaalukeele otsus oli see, et ma olin tegelikult väga lühike. Ma olin klassis põhimõtteliselt kõige lühem ja ma olin korvpallis kõige lühem nagu kindlasti. Ja ma kuidagi noorena ja rumalana natukene põhimõtteliselt arvasin, et mul ei ole nagu väga korvpallis šansu, sellepärast, et ma olen suht lühike. Ja siis jalka tundus nii õige kuidagi ja no eks ma nagu noore ja rumala neid otsused kõike vastu võtsin. Ma ei nagu ei kahetse, aga kõik tuli nagu ise ära otsustada ja nii ta sai tehtud. Ja. Kuigi korvpall jäi algselt taustale, siis aja möödudes tulid ilusti tagasi. 2008, kui Velko klubi sai loodud, siis põhimõtteliselt oli selline seis, et Tammeka läks Maagiga toona kokku mingisugune selline eksperimentaalne hooaeg oli vahepeal, eks siis eestlased ja venekuitid nagu läksid kokku ja oleks hetkeks ma olin tegelikult juba selline täiesti elujõus jalgpallur võiks olla, aga ma otsustasin toona, et ma lähen siiski korvpalli mängima. Taaskord võibolla poleks pidanud. Ja mind see kuidagi see Maagi ja Tammeka kooslus nagu üldse ei nagu ei klikkinud mulle. Korvpalli kõrvalt tundus see Velko teema nagu üsna nagu lihtne, sellepärast et esiteks Velko alustas mängimist kõige madalamast liigast ja kuna mu sõbrad olid tollel hetkel kõige rohkem, kellega ma lävisin, olid siis minu kõrval kogu aeg ja muidugi nad teadsid, et ma olen jalkat mänginud ja kõike seda ja siis sai see klubi kuidagi loodud ja mina olin esimesest päevast selle klubi kapten ja nad andsid mulle kogu aeg sellest kõva tuge ja meil olid väga, väga, väga lahedad aastad see, mis 2008, kui see Velko projekt üldse algas. Et ma niimoodi ta sinna sattusingi, sest mul tekis nagu aega, kuna ma Tammekast lahkusin toona ja alustasin jälle korvpalli karjääri. Tammekast lahkudes sai Valtna põhiteemaks taaskord korvpall, kuid Tamme staadionist pääsu polnud. Suundusimegi sinna, et rääkida Miku teisest südamelähedasest pallimängust. See on siuke kodu kogu aeg olnud ja kõige siis jalkaplats, aga noh, ka kossuplats muidugi. Siit on nendelt väljakut on kunagi mu tee alguse saanud. Vanemad olijad Tammekas teavad, et siin on igal pool jalkat mängit. Siin on üks toru, seal toru taga kunagi kutsuti, seal oli üks väljakus, praegu ei tundu üldse, et seal midagi teha saaks. Siis seal taga muidugi, seal oli vanasti üks kruusaväljak, see oli huvitav periood. Aga siin on kõik mul need jalka asjad toimunud, et
siin ma oma esimese trenni sain ja nii edasi. Aga miks me siia tulime? Kossu plats? Ja siin on hea plats ja tõesti, mulle meeldib siin. Siin ma olen aegaelt aega on, siis ma käin siin mängimas õhtuti. Siin on alati tulevad mingid tüübid kokku igalt poolt ja siis saab siin tiimid teha 5-5 panna, kui hästi läheb. Kui ei lähe, siis 3-3. No, siis seegi. Aga korvpalli meistriliiga 2009-2010 hooaeg. Kuidas sa sinna jõudsid? Jõudsin siukse tahtmise pealt. Enne seda hooaega ma olin siis mänginud teises liigas Kossu. Seal läks nagu suhteliselt hästi pigem. Alati olime siuksed pigem nagu võidumõtetega meeskond, aga ja siis see kuidagi kasvas üles Tartu palliklubi oli toona. Kasvas üle selleks. Toona oli, ma mäletan, meistriliigas oli Kurema võistkond, kes oli üsna nagu hea võistkond. Mingitel aastal mängis medali peal isegi. Seal erinevate nimedega küll, aga ja siis ta kuidagi Tartu palliklubiga ühendasid nad jõud suve käigus. Ja noh, kuna palliklubil oli teise liiga võistkond, siis mängijad sealt, mina olin üks selles mõttes kogu aeg treenise, jällegi üks siuke minu peale võis loota ja siis kutsuti tiimi ka. Siis ma läksin sinna tiimi ja hakkasime kõvasti treeni tegema, välismängijad olid meil isegi ja olime siis Jõgeva valla võistkond nii-öelda. Mängisime kodumänge Põltsamaal, trenni tegime Tartus, kõik elasime Tartus ja aga päris huvitav hooaeg oli. Meil oli ikka raske selles mõttes, samamoodi nagu ka jalkas. Oli toona ka rahaliselt väga keeruline. Mängijad palka ei saanud põhimõtteliselt, välismängijad midagi said, aga ka nendel oli väga keeruline. Ja siis see hooaeg käis nagu siukest üle kivide ja kändude lõpuks. Meil ei olnud isegi treenerit, läksid seal suusad risti ja siis meil oli siuke manager treener, kes pigem Kossu asja ei ajanud. Oli siuke klubi juht. Oeg oli väga keeruline, aga vaatame sellele päris äge kogemus. Et kõik toona oli Rock päris tugev, Kalev oli väga tugev. Et kõik need Rakvere kriisa mängis seal veel. Ma pean silmas vanemad kriisad, siis päris kriisad. Et igasuguste legendide vastu sai mängida ja tegelikult oli päris cool. Et äge aeg. Valtna näitajad olid korvpalli meistriliigas noore rollimängijana viisakad. Mees, kes platsil 13. mängus, mängis keskmiselt 14 minutit mängukohta ja tõi 5 punkti. Ta oli korvpallurina see mängija, kes murdis korve alla ja tõi oma punktid sealt. Aga kuidas on endiselt tagamängijal lood viskega? Tõe selgitamiseks mängisime 2 matsi 5 miinust. Kaotaja pidi tegema nii palju kätekõverdusi, kui jäi kokkuvõttes vahe ja selle summa korrutama 3-ga. No ma siis hakkan pihta või? No, palju sa üldse praegu Kossu jälgid? Tegelikult väga palju, sest et ma olen avastanud, et NBA võib ka lahe olla. Tegelikult mul on see eluaeg, on see NBA hype ju meiega kaasas käinud. Ma olen nüüd viimastel aastatel, kui on võimalus, ma olen proovinud ikka mängudel käia koha peal vaatamas. Ma olen üsna palju neid juba näinud ja igasugused pilte saan mingi mega ägedate mängijatega teha ja kõik siuke stuff. Mulle tegelikult see NBA asi meeldib. Selles mõttes ma jälgin, jah. Mis su lemmik punt on? No kunagi oli ikka nagu meil kõigil Chicago Bulls, aga tänapäeval, ma ei tea, see aasta näiteks väga see heat meeldis mulle ja ei ole siukest, et üks punt peaks nüüd nii äge olema, pigem siukest mängijate põhine. Mulle Utah Jazz meeldib väga, sest et see soomlane mängib seal see aasta, mängis, tegi nagu väga kena hooa ja mulle sellist meeldib siukseid mängijaid vaadata nii-öelda. No nii. Kui sa Kossuga alustasid, palju sa siis inspiratsiooni võtsid mingi teiste mängijate peal? Siis oli see Chicago Bullsi kuldaeg ja värk ja siis selles mõttes oli ikka äge, kõik tahtsid Jordanid olla. Kobe oli ka suht sarnane, kuidas sul temaga suhted olid? Minu arust on Jordan alati parem mängija olnud. Ta on rohkem nagu minu jaoks, rohkem tiimimängija. No nii, 2-0. 2-0, see praegu loputatakse. Normaalselt olen pesumasine trumlis juba. Aeg on välja tulla. Okei, kolmene või? Kolmene. Või mis su lemmik kohad viskamisel on? Oi, jah. Tegelikult see ongi mu lemmik koht siit keskelt. Aga praegu sa tegid mulle mu lemmik kohalt ära. Ei, kolmest ikka tuleb visata. Mul on... Jälle kolmene või? Jep. Keskpossi ei oska nii väga. See mu hilluse kand või kõõluse, kui seda öeldakse. Ai, raisk. 2-2. Ma ei taha sinna teisele poole väga minna.
Sopsu. Pean sulle au andma, sest ma ei ole kellegiga nii kaua viiti miinust mänginud viimasel ajal. Sa oled tugev praegu. Sokkenet sa oled siis kõige tugevama vastase. Aga nüüd sul on läbi, ma põin kolme sisse. No nii. 5-2. 5-2 uus mäng, jah. No nii, 0-0, jah. Ma panen sulle kolmesega ikkagi esimese. No, jalg joonel. No, sa võid ka jala joonel panna. Ei. Korras, 1-0. Ma võtan sulle teise siit samast nurgast kohe. Okei. See on hea koht. Ai. Vist ei olnud, jah. Ei läinud, jah. Siit viskas metstak kunagi. Tuli alati siit ühe samu siia. Kes sul Eestist kunagi? Kalevi pundist näiteks, kes sul need lemmikvennad olid? Kullamäe. Okei. Mulle nagu Kuusma ei meeldinud, paljude meeldis Kuusma, aga Kuusma oli siuke veits nagu tõusik, aga Kullamäe oli selline kõige siuke lahemees. Viskas nagu kulda lihtsalt. Palju sa praegu Eesti kossa jälgid? Jälgin ikka. Sport üldse. Kogu aeg jälgin. Selles mõttes, et olen nagu kursis. Kus sa paid siit või? Kuskilt sealt, jah. Sul ei meeldi ikka väga mööda lisata, ma vaatan. No jah, sest nii ta on. Praegu ju on lihtne kaitset peal, ei ole praegu ei saagi mööda visata. Kui sa mängisid, siis palju sa mingi individuaalselt visketrenni eest tegid? Kossuga on kuidagi selles mõttes sai seda rohkem tehtud, sellepärast, et kossus on nagu lihtne, et kui peale trenni jääd või midagi, siis noh, sul on pall ja korv ja teed seal lisa, selles mõttes tegin. Kõvasti rohkem kui jalkas. Jalkas kuidagi teed trenni ära, siis sa hakkad mingi veitsi jõudu tegema midagi. Tavaliselt väravaht ei ole, kellele peale tampida ja nii edasi. Ai, üks või? Üks, jah. Hea tunne kohe teed. Kossus maksin, mängisin siis mida vanemaks ma sain seda paremaks, kui oma visked läksid. Eks see ole mingil määral jõu, kui ka seotud, ma arvan, maru pikult üks ühe peal püsinud. Me oleme üksteise nipid selgeks saanud. Või siis paneme lihtsalt mööda palju. Vanasti, kui olid teised platsid, siis sai joont maha tõmmata kuidagi kossiga, ma mäletan. Viies miinus tõmmest. Kus sul see põhikossuplats väiksen oli? Kus sa mängimas käisid? See on täna päeval, kutsutakse seda Fortuna platsiks. Okay. See asub... 2-1. Seal oli hea, et üldse mängima said, kui said. Okay. Sa pidid seal ikka oma vend olema ja seal oli ikka 50 inimest võis vaavalt kokku tulla ja siis kes sai, kes ei saanud. 2-1, jah? Jõp, ma vaatan, et mul see käte kõverduste lõhn on ninas juba. Tunnen. Okay. No, mis teha? Elu on selline. Kui jumal. 3-1. Nii, nüüd ma panen ühe siit. Kurat. Hetkese seisuga ma pean tegema 15 kätte kõõrdust. Nüüd on 16 juba. Ei, 18. Vist. Ei oska. Lõpetame kolmesega või? No. Sul ei meeldid siin keskelt visata ju. No, pane sealt. Ai, vaatasin, et läheb ka. See on mu viimane šans. Suund oli õige. Nüüd sa pead panema, jah? Kurak panigi, ne. Ossa raiski. 4-2. Läheb tõsiseks juba. Saad ikka kolmese mees vist. Klassikaline valge mees. Paan ühe veis kaugemalt. Nüüd kolm ruutu kolmes joonest. Stephen Curry viskab nii.
No, ma proovin lõpuks. Kui läheb, siis läheb. Proovin sulle vabakad. Kuidas sul vabakaga on, vaatame. Kohe sa tead? Eestlased ei oska ju vaba viskid visata, öeldakse alati. Ma olen eestlane. 5-2, 5-2. Jõp. Lihtne matemaatik kõtab vähe, sellest kätte koodi. Ma hingeldan mikrisse. Äge, tubli. Nii. Lihtne. Tasub Mikk Valt nagu kossu teha, siis saab tugevaks. Saame, suvi on alles noor, nii et saame siin veel mängida kõvast. No, täpselt, täpselt. Nagu näha, siis vana kossumehe kohta sobib ütlus. Vorm on kõikuv, aga klass on igavene. Aga miks piirdus Mikk Valtna korvpallikarjäär vaid ühe hooajaga? Kukkusime alla ja siis ka see klubi lõpetas selles mõttes oma eksistentsi. Võib-olla eksin ja kuna ma ütlesin, et klubil olid nagu suured raskused selles liigasüsteemis olemisega, siis toona see projekt lõppes. Ja, sestap lõppes ka siis minu teekond seal korvpallis. Ja no, pärast seda ma siis saksingi seda, läksin sinna jalka esiliigasse, saksin seda rohkem suruma, sest mul oli see armastus kogu aeg olemas. Kuidas selle Kossu kõli pärast hooaja, kas oli mingi pakkumisi ka kuskilt nagu taheti, uuriti või olid unustatud? Minul oli niimoodi, et ma läksin täpselt pärast hooaega, ehk siis isegi kaks või kolm mängu varem ma läksin Hispaaniasse vahet üliõpilaseks. Ma olin seal siuke, teaks 8 kuud või. Mm-hmm. Mul läks seal natukene aega sellega. Valtna korvpalluri tee lõppes 2010. aastal. 2 aastat hiljem mängis ta juba Tartu Tammeka eest Premium liigas, kus sai 3 hooajaga kirja 65 mängu ja 5 väravat. Kuidas saab nii kiiresti Kossu meistriliigas jalka kõrgliigasse? Eks see minevik võibolla kõik, mul on nagu need liigutused on olemas. Nagu öeldakse, et Kossus, et kätt maha ei joo, et ükskõik, mis sul see treenituse tase on, aga eks mul olid need liigutused sellest korvpallist olid alles sinna minekuks. Samamoodi see jalka teema, aga mul oli ju mõned aastad olid vahel, eks, aga mul siiski nagu see jalgpall on alati meeldinud ja no, mõneti need mängud on ka sarnased, kuigi nad on nii erinevad, aga kui sa oled nagu sportlik tüüp, siis tegelikult annab nagu teha. No, ise asi, et mis see nagu tase lõpuks on, aga ega ma ei ole enda nagu saavutustega mingi tohutult rahul, et see lihtsalt on nii läinud ja noh, on olnud ilused hetke, on halvu hetke olnud, aga põhil on see, et ma olen alati nagu on töökas ja no matter what, ma olen alati treenis kohal. Nagu see, no, see ongi kõik selle võimalikuks teinud. Aga vaatamata sellele, et liigutused olid mälusoppides olemas, ei tulnud miskit lihtsalt. Ma läksin algus tuublisse mängima sinna. Mäletan, olid seal väga ägedad treenerid välismaalt igalt poolt. Kristjan Tiirik oli väga suur mängija toona Tammeka esindusvõistkonnas ja siis ma kuidagi sain tuubel mängis esiliigas neil toona, ma mäletan. See sama 2012 vist, mis sa mille kohta küsisid ja mul läks seal nagu hästi. Andsin ennast nagu parima ja lõpuks seda nagu märgati ja ma hakkasin regulaarselt ikkagi käima platsil ja meistriliigas samamoodi. Ja põhimõtteliselt iga mäng sain seal mingi mäng mängida ja lõpuks mind valiti isegi selle abikapteniks ja siis Tiirik oli vigastatud, siis mul oli väga suur au, oli lõpuks täiesti ootamatult olla oma kodulinna, oma siis kasvataja klubi kapten, mis oli väga-väga suur tunnustus mulle. Mis olid Valtna jaoks Tammeka perioodi kõige eredamad hetked? Kindlasti mu esimene mäng Nõmme ja Kaljuga, kui me mängisime Anne linnas, kui toona oli minu vend veel mängis Tammekas meistriliigas. Kui meeks, siis mu vend oli kapten too mäng ja ma sain nagu mängu ja see oli nagu väga lahe, sest me olime vennaga koos platsil. See oli nagu väga, väga kihvt hetk. Esimene värav samuti Nõmme Kaljule, jälle, aga see oli Tamme staadionil. Ja siis kindlasti üks mäng, kus ma 2 väravat lõin, oli Paide vastu. Meil oli, miks see on eriline, on see, et esiteks me võitsime 2-1 selle mängu. Teiseks enne seda, või üldse see hooaeg oli väga-väga keeruline Tammekale kui klubile, sest et see klubi oli sakslast oma toona. Et oli siuke väga nagu hektiline perioodi, tegelikult üldse need 2-3 aastat seal.
olid siuksed keerulised ja sellele Paide mängule oli eelnenud kahe nädalane streik, mängijate streik. Ehk siis me ei käinud trennis. Sellepärast, et teatud mängijad, kes palka said, neid oli küll väga vähe, aga nemad otsutasid, et kuulge kuitid, et me ei saa nüüd tulla. Et noh, näitamaks sellist suhtumist klubi vastu. Ja me ei läinudki, sest noh, mina muidugi palka ei saanud, aga mina siis ütlesin, noh, minul on midagi otsustada, et seal vanemad mehed ütlesid, et kuulge, et nüüd on nii. Ja siis me tulime sellise kahe nädala see reaalselt puhkuse pealt. Mehed olid selvist augusti kuu, ma arvan, et enamus oli rannas kogu aeg olnud. Ja tõsin mäng oli ja me võitsime 2-1, ma olin 2 väravat ja pärast fännide tänu ja kõik see on eredult meelde jäänud. Aga noh, üldiselt, kui nagu laiemas pildis, mis mulle meelde jäänud, on ikkagi väga lahedad treenerid. Meil oli väga, kui tänu sellele võibolla seda Saksa sidemel oli meil üks asja, mis meil hea oli see, et meil käisid nagu väga head treenerid minu arvates. Meil oli kõigepealt üks kreeklane Joti, kes oli nagu tõesti super mees, väga ägedeid nippe andis, kuidas üldse jalgpalli mängida. Siis muidugi Uwe tuli siis üks Uwe Erkenbrecher, kes oli meil ühe võibolla siis Tammeku parima hooaja treener sakslane. Samuti ta olid rahamured seal lõpuks ja nii edasi. Siis kõikile nende treeneritel tegel olid seal lõpuks rahamured. Ja Uwe oli siis täielik professionaal selles mõttes, et vaatas mänge järgi, käis, ma ei tea, Narvas mänge vaatamas ja need asjad on meelde jäänud. Pärast 2014. aasta hooaega sai periood Tammekas läbi. Ma olin 3 aastat toona mänginud, ma olin trennis käinud põhimõtteliselt kogu aeg. Mänginud osad hooaed, ma mängisin 60 mängu koos tuubliga, et see on nagu päris rets tegelikult. Olin siis kogu aeg kohal, 100% andsin endast iga päev, iga trenn ja nii edasi. Ja põhjusel see, et mul oli vaja nagu, mul oli mingit finantsi ellu vaja, ma ei saanud nagu, see oli toona tegelikult Tammeka nagu suur probleem oligi see, kuna oli see Saksa klubi juhtkond, oli probleem see, et reaalselt mängijad ei saanud nagu palka ja mõni hooaeg, mõni vend lihtsalt panigi põhimõtteliselt ilma mingisuguse rahata. See oli nagu päris karm ja ühelt poolt nagu oodatakse Tartu esiklubid tulemusi, aga teist pidi see oli kõik nii nagu noh, karm, et kui ikkagi midagi nagu taskus ei ole, siis on nagu keeruline mängida. Paralleelselt mina tegin toona muidugi kohvikutööd, mis oli veel noh, selline kõndimine ja kõik see, et see oli päris raske aeg selles mõttes, et trenn oli äge, aga kõik see, mis edasi reib, noh, ei, ma ei saanud minna nagu kohe mingi taastuma koju ja nii edasi. Aga iga ühel olid oma väiksed kohad, kus seda raha leida ja nii edasi. Ja minu puhul siis, miks ma nii otsustasin 2014, nagu sa ütlesid, oli see, et ma mõtlesin, et ma pean nüüd midagi nagu elus välja mõtna, et mul on vaja mingit tööd teha ja nagu rohkem, kui ma seda seni tegin. Okay. Ja siis ma sain aru, et jalgpalli karjäär kõrgliigas tol hetkel minu nagu sellised vajadusi ei täitnud. Raha oli vaja, seega tuli mõtlema hakata, kus seda saaks. Valtna ei pidanud pikalt nuputama, sest juba 2015. aastal avasta koos kaasastega Tartus asuva välipaari Väike Kuuba. 3 aastat hiljem lükkas sama seltskond käima Tartus aparaadi tehases restorani nimega 3 Tilli. Tänaseks on 3 Tilli laienenud ka Tallinnasse. See on 3 Tilli. Siin käib möll kogu aeg. Kogu aeg möll, hästi kui rahvast. Praegu on õnneks rahulikum aeg, sest lõuna saab läbi, aga siis saame siin natuke ringi kõndida. Siin on siis söögi ja baari osa. Baar, söök, avatud köök, kõik tuleb siit, pitsa, ahi. Ja siis on siin erinevad saalid, nagu see on siis meie selline lavaga saal. Suvel on siin põhimõtteliselt, see on tegelikult kinni, sest väljas on hästi palju laudu ja siis on, meil ei ole nagu nii palju mõtet neid kohti lahti hoida ja siis on see, seal ees tegutsetakse ja siis välja. Kas teil on mingi kontsertid ka siin või mingi? Ja talvel on kõvasti korraldame igast asju siin, igast komöödiõhtuid ja kõike. Siin pool võime ka, siin on põhimõtteliselt talvel on siin sisse pääs, suvel pääseb mõlemast poolest sisse ja seal on siis väliterass. Aga kus see idee üldse tuli, et see restoran siia teha? 2018 siis see juhtus. 2017 meil oli suur idee. Kesklinnas oli üks väiksem restoran
Ja siis me mõtlesime, et me peame midagi suuremat ka tegema, midagi hingelähedasemat. Tänavatoit siis oli, on, ma arvan, et on päris paljudel inimestel hingelähedal. Aga mitte tänavatoit siis võib-olla friikad ja viinerid võtmes, vaid nagu proovida leida maailmast erinevaid asju. Me pidime tegema algus kesklinna restorani. Koht oli olemas, kõik oli olemas, aga siis avanes siin selline võimalus teha aparaai teha, sest see oli väga nagu väga julge käik toona, sest et Tartust inimesed pigem püsivad kesklinnas, nad ei tule väga jalutama siia. Aga no, ma otsustasin ikka, et see on hea võimalus, äge koht. Maja annab nagu juurde natuke selle restoranile, et ei ole sellised uued puhtad seinad, vaid on sellise, veid sellise Tallinna telliskivi vibe. Aga ja see kõik läks mega hästi ja tänase päevani see on ainult kasvanud ja kasvanud ja kasvanud ja nüüd on Eesti üks suuremaid restorane, kus on 70 töötajat. Valtnal on kehakultuuri kõrgharidus, aga loogika ju ütleb, et selle pealt restorani väga juhi. Kust ta need vajalikud teadmised siis võtnud on? Töötsin Truffee kohvikus kunagi Raekoja platsis Tartus ja sealt ma need teadmised sain ja eks iga üks peaaegu, kes kohvikus töötab, mõtleb, et mingi aeg võiks oma koha avada. Ja minu puhul oli see mõte ka olemas mingil hetkel ja siis kui ma lõpetsin Tammekas meistriliigas mängimise, siis me hakkasime tegema sellist paari nagu Väike Kuuba, mis on ka oma ette fenomen tänases päevaks ja täna oleme seda juba 9 aastat teinud, 9. suvi tähendab. Ja sealt see hakkas. Aga mis on restorani ja baari juhtimisel kõige keerulisem? Kõige raskem on kindlasti inimeste rahuloluga toimetulemine. Kui inimestele see ei meeldi, siis tegelikult nagu restorani omanikuna võtad seda suht hinge, proovid seda kohe parandada. Võib-olla juhtub nii, et talle veel teist korda ei meeldi. Siis inimesed on üldjuhul päris kriitilised. Et nad ei anna tegelikult restoranidele väga teist võimalust, kolmandat ammugi mitte. Et kui ühes korra on ikkagi halb söökond, siis noh, siis jumal teab. Et inimeste maitse meelega nii-öelda kauplemine on mega keeruline. See on kõige riskantsem äri üldse, sest et mingit bussimootoreid teha, noh, ma arvan, et teed mu mootori ära, keegi ütle midagi, aga süüa inimestel teha on tegelikult keeruline. Kõik kogu see süsteem on tegelikult ohutu suur, inimese jaoks on saanud nagu söök ja jook lauda, aga see, kuidas see sinna jõuab, mis, kuidas see tellimine käib, kes inimesi vastu võtab, kõik sellised. Noh, seal on ikka oma aegu teadust taga. Mainisid enne 70 töötajat. Kuidas nende ohjamine käib? Meil on siin on selliseid nii-öelda juhte, siis oma positsioonidel on päris mitmeid. Ehk siis üldiselt tegelevad näiteks teenindusjuht teenindajatega, peakook siis kokkadega rohkem. Minu ülesanne on samamoodi korraldada, ma ei tea, suvepäevasid ja inimestega nalja teha ja olla nagu kogu aeg olemas. Selles mõttes, et ma ei ole kindlasti see tüüp, kes on sellest ärist kaugel, vaid ma olen iga hommik siin, iga päev siin, kohati iga õhtuga siin. Et siis ma, et nendel inimestel on meiega hästi nagu tugev ja tihe side. Ja see on see viis, kuidas üldse toimida restoranina. Ma palju siis ise kätt külge paned mingi teenindajana või mis iganes? Baaris töötan väga tihti näiteks, mulle väga baaritöö meeldib, ma pean ennast baarmeniks ka. Teenindustöös siin panen ka kätt külge. Ja kõik on see sellepärast, et tegelikult saada tagasi seda rahulolu tunnet ühedpidi, et sa oled midagi hästi teinud ja teistpidi seda, et panna kõrvatahale jooksvaid asju, mida oleks vaja muuta. Sest et sel moel, kui ma ise nüüd läbi elan, siis ma saan kohe aru, mis valesti on ja järgmine päev on see juba korras. Et see on hädavajalik ja minu arvates kõige õigem viis. Kui igapäevaselt on restorani äri suurim väljakutse klientide rahulolu tagamine, siis mõned aastad tagasi oli ka pirakamaid probleeme. 2020. aastal tutvustasin maailmale restoärika kõige võikam unenägu ehk COVID-19. See oli päris raske aega alustuseks vähemalt. Ma mäletan seda esimest päeva, kui me noh, kõigi jaoks on väikse hektiline aeg, et tulin siia, me ei teadnud kahekesi põhimõtteliselt, tulime siia ühe sõbraga. Me ei teadnud nagu, kas üksteisele tere võib öelda midagi. Ja siis hakkasime siin vaikselt mõtlema ja mõtlesime, selle sama päeva lõpuks mõtlesime välja, et me peame ise hakkama koju vedusid tegema. Sest siis me suudame hoida töötajad tööl. Noh, see oli meie ideaalplaan, et nad teevad süüa ja teenindajad siis sõidavad autodega. Ja kõik see täpselt nii läkski ja korda kolm isegi, sest et me lõime ühe-kahe päevaga
kasutajasõbraliku süsteemi arvutis, mis oli võimaldas inimestel ilma helistamata endale koju süüa tellida. See oli väga mugav, me saime aru, et see on õige viis. Ja põhimõtteliselt ülejärgmine päev läksid, ajasime viis autot kuumaks ja läks andmiseks. Muidugi me olime teinud eeltööd sellega, et me oleme Woldis ja siis nendes veo kojuvedajate äppides väga populaarsed on alati. Ehk siis inimene tahtis kohe nagu veel ja veel, aga nad said aru, et kui nad meie käest tellivad, siis jääb raha restoranile versus see, et see läheb, noh, see teenustasud ja asjad lähevad nendele vedajatele. Aga ka see asi läks seal edasi, ehk siis see Wolt ja käisid ka. Ja siis me elasimegi selle nii hästi üle, et töötajad olid mega tänulikud. Kõigil jäi töö, kõigil jäi palk, kõigil jäi kõik täpselt samamoodi. Ise olin kogu aeg roolis 2 kuud järjest. Esimene karantiin, teine karantiin samamoodi. Põhimõtteliselt ma tean kõiki Tartu elanike, kus nad elavad, sest ma olen nii paljudes kodudes käinud selle ajaks. Kas sa oled nagu sellest edast midagi tänapäeva ka kaasa võtnud, midagi õppinud sellest? Ma olen pigem nagu kuidagi nagu tänulik sellele seltskonnale, kes nagu meiega olid ja on siia maani. Võib-olla olengi võtnud kaasa selle, et nagu seda oma tiimi tuleb nagu väärtustada väga tugevalt. Et kui tolle hetkel seda ei oleks nagu juhtunud, siis võib-olla ei oleks seda restot täna, no, nii nagu väga paljude restoranidega juhtus. Oluliselt parem on restoranides uksi lahti hoida ja et keegi saaks siia tulla. Oma äride kõrvalt mängib Valt endiselt jalgpalli. Seda joit ka Velkos, kus tal saab varsti täis 400 mängu. Velko on aastatega ikkagi arenenud ja tõusnud ja ma arvan, et Eesti mõttes üsna arvestatav jõud. Viimane samm või viimased 2 sammu on teel tegemata, aga kindlasti see need aastad, mis seal ammu olid, need aitavad sellele kaasa, et see lähiajal tehakse. Mis need viimased 2 sammu on, mis sa silmas pead? No, eks see klubi ambitsioon on alati olnud meistriliigas mängida. See võib-olla tundub mõnele kuulajale vaatajale natuke naljakas, eks ju, aga ma arvan siiralt, et klubi liigub nagu õiges suunas, et selles tõestuseks on, ma ei tea, see staadion, kus me istume, fännid, kes mängudel käivad, siis väga nagu minu arvates suhteliselt targasti majandavad ja mõtlevad inimesed, kes selle klubi ümber on. Ma olen näinud nii palju organisatsioone, ise olnud osa nendest või siis vaadanud kõrvalt, Eestis ikka tead, mis toimub ja ma ei ütleks, et Velkos kuidagi siis käib asi nagu mingigi määral halvemal tasemel see organisatoorne pool, pigem nagu on see parem. Okay. Ja ma olen täiesti veendunud, et see klubi kunagi jõuab Eesti kõrgliigas. Siin on siis Velko staadioni Kirsi allee. Siin on põhimõtteliselt rahalises mõttes siis võib-olla suurimad annetajad. Ma täpselt neid summasid ei mäleta, aga inimesed said osta endale siis, või noh, toetada ja said oma puu siia. Okay. Ja minu puu on ka siin õnneks. See pandi otse värava taha, sellepärast, et ma olen jalkas ründaja ja siis mõeldi, et see puu peaks seal samas olema, kuna siis äkki tuleb siia väravasse mõned väravad rohkem. Näed, siin see ongi. Täitsa viisakas läheb siuk kõrgustesse. Aga räägi sellest staadionist natuke, kus me oleme. See on Velko klubi staadion, aga peasponsor on Holm, nimi on sõnud sellest. Põhimõtteliselt on see olnud juba selle klubi juhi Mart Raamatu ja paljude teiste inimeste unelmis ikka 10 aastat. Aga midagi lihtsalt luua kuskile ei ole väga lihtne ja no, siin erinevad rasked ajad olid ju vahel, eks ju. Seda staadioni ehitamist alustati siin, ma ei tea, aastaid tagasi juba. No, ütleme nii, et see on paljude nagu inimeste töö, eelkõige Mardi töö, aga siiski siin on väga paljud inimesed on selle juures on ja see on hea näide sellest, kui palju on siia klubisse inimesi kaasatud. Mõni paneb siin elektrit, kes meil on siin alati olnud ja nii edasi, et kõigil on omad mingid oskused olemas. Ja noh, see on suur unistus olnud ja see on nüüd teoks saanud, et koht on väga ilus, Ermi juures ja siin on tõesti hea mängida, siin on mõnus aura, see tribüünioone ja siin valmib ka lõpuks varsti nagu täies mahus ja palju neid võistkondi on Eestis, kelle oma staadion on. Nee. Ega siin mingid väga palju näitid ei ole, kellel just nagu mingi kohalik omavalitsus seda ei oma, et nii edasi, nii edasi. Et Stata on äge ja aus ja eks me kõik oleme õnnelikud sellele. Aga millal sind siin platsil mängimas näha saab, et hetkel jalaga probleeme? Jah, ma olen viimast 1,5 aastat olen 3 jalaoperatsioonil käinud ühe kohaga.
et mul on erinevalt põhjused seal, miks see nii juhtunud on, aga viimane kord siis juuni alguses osutus nagu väga positiivseks ja ma loodan, et see juhtub juulikuus. Vahepeal ma olen nagu selles mõttes trenni teinud, mitte küll jooksnud ja värki, aga ma olen ikkagi ennast rattasõidu ja jõusaali ja kõigega hoidnud formis. Eks näha ole. Ma arvan, et lähiajal annan parima. 37-aastane Mikk Valtna on tõeline velkolegend. Tema hüüdnimi on toetajate seas El Capitan. Ja noh, seda sellepärast, et juba aegad algusest on olnud tema just klubi kapten. Lisaks lõi ta elektrikute ajaloo esimese värava. Holm Parkil on tal oma nimega parkimiskoht ning tribüünidel kõlavates lauludes käib pidevalt läbi just tema nimi. See on hea tunne selles mõttes, et ma olen selle klubi juures olnud nagu põhimõtteliselt algussaadik, vahepeal küll siis see Tammeka periood ja Kossu asi, aga ma tunnen kuidagi, et see on selles mõttes ka nagu õige või see nagu võikski kaasas käia, see pärast, et 2008, kui see klubi sai tehtud, siis olin mina esimene mees, kes selle värava lõi ja ma olin esimene nii-öelda tüüp võibolla, kes seda asja väga tõsiselt võttis ja tegelikult tulid sellega igasugused tüübid kaasa. Ja ma leian, et ma olen olnud selle klubi juures just sellistel murrangutlistel hetkedel ka, et noh, täna ma võime öelda, et ega see ratas enam seisma ei jää, aga kindlasti on selle aastate jooksul olnud mingid perioode, kus võibolla oleks mõned inimesed tahtnud, et kaasi pidaval nagu vabaks lasta ja aga tunne, mida sa küsisid, see on muidugi mõnus, kirjeldamatu. Aga ma ütlen ausalt, et ma olen sellega suhteliselt harjunud, sest et varsti on vist, ma ei tea, 400 mängu äkki või midagi sellist tuleb varsti. Aga ma olen sellega suhteliselt harjunud, aga ma ikkagi alati nagu süda läheb soojaks. Aga mis sul tulevik üldse jalgpallist toob? Ütleme niimoodi, et ma olen ise ka seda palju mõtlenud ja ma olen õppinud nagu väärtustama igat trenni, igat mängu palju rohkem, sest et mingis vanuses sa tunned, et see on nagu nii loomulik, et kõik lihtsalt tuleb, sa mängid, lähed kaitsa, järgme trenni, whatever, peole ja siis jälle vaatad. Aga nüüd ma kuidagi nagu ka eile ma tegin selle trenni ja siis ma kuidagi nagu nii väärtustasin seda hetke. Ja kui sa küsid, mis on tulevik, siis ma püüan selle peale mitte väga mõelda, sest et ma väga tahaks ennast nagu täitsa siukses heasse vormi saada ja proovida ikkagi mängida. Ja ma ei mõtle selle peale ja mul ei ole ka nagu võimalust mõelda selle peale, et panna mingid pikki plaane. Eks ma püüan nagu olla abiks ja kui treener seda usub, siis on tore ja kui ei usu, siis ma vaatan, kas ma mängin või mängin Kossu või midagi.